uThixo ayibekile njani, khona lento special uThixo alibekele yona. Adohlabelayo bakabonala izwi lakhe, akukhona nje bakakuzona. Indoda kehlulayo salabazali besehlulayo, kodwa uNkulunkulu afika kehlulayo. Kwabekake waziwa usasesizalweni sikamama wakho. Athi verse 9, uze ungeboyiki ngokuba ndinawe, ukuba ndikuhlangule, utsho uYehova. Wasolula uYehova isandla sakhe, waqhukumisa umlomo wami, wathi-ke uYehova kume, yabona ndibeka amazwi ami emlonyeni wakho. Khangela, ndikwenza namhla umveleli wenhlanga. Bakhona abantwana apha abazokwenza umsebenzi kaThixo. Bakhona abantwana apha abenyulwe nguThixo. Ndithi abathethe ekuqaleni, thatha uNkulunkulu nifa kuqala. Ndathetha nomnye umntana apha ndifika, ndincokola nawo. Uthi umama ubengaphangeli, kodwa ndithe mama, vala amehlo akho uthandaze. Uthi umama wawufumana umsebenzi, ngoba ingxababa bantu aba baviwa kuqala nguThixo. Indlebe kaNkulunkulu ikufutshane kubo. Indlebe kaNkulunkulu ikufutshane kubo. Lelizwe elinyo lithethayo uJehova uyaliva futhi alenze. Ngoba ingxaki uThixo walanyula nisasesizalweni. uJeremiya makakathunywa uthi Nkosi hayi, ndisakumntwana alikwazi ukuthetha, ngoba uNkulunkulu ambekela into ezinkulu. Niyaziwa, ninakekelwe, nisasesizalweni, uJehova uyanazi. Uthandaza, uyanazi.